Сәлем, сәлем, әлем, ардың әлеміне қош келдіңіздер. Достар, бүгінгі көңіл-күйлеріңізді комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Ал бүгін менде қызықты челлендж болайын деп тұр. Ну, мини челлендж. Қазір мен қолыма мынандай сөз жазып алдым. Мынау үстіндегісі ол қате сөз. И міне мына жерде міне мынандай сөз шықты. Мен бұны қазір вслух айтуыма болмайды. Өйткені мен қазір Айшаға осындай челлендж жасаймын. Егер ол мен осы қолымдағы сөзді тапса, онда мен оған ақша беремін 1000 теңгені. Так что кеттік. Айшашка, Айша, челлендж хочешь 1000 теңгеге? Мне надо 1000 теңгеге. Хочешь, да? Давай. Короче, Касим, я холодно не жазал трогану. Блин, Грексон. Ну, короче. А, увидите, она к миру там курису. Короче, давай. Вот. А, подсказка, давай. О, пара багадам жақсы көреді. Сок. Она, это... Ол, зат. Зат. Сотка, телефон. Почти. Ахша. Я. Не ахша. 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 Айша. Ахша деген сөзді тауып алып ақша алды.